We have this one more practical one. These are for decoration as a tire, and you also mentioned that they are used for spiritual purposes, like working with spirits. How is that done? The decoration usually have another purpose, is for spiritual purpose. The decoration one. So this like this one. Ya. Jadi mereka mau tanya tujuannya keris secara budaya itu apa? Secara budaya ya. Okay. Terus kedua, terus penjelasan mengenai looknya itu. Ya. Looknya dijelaskan, terus tujuannya ada looknya. Terus kemudian hubungannya sama makhluk halus itu apa? Sama gitu. spirit. Oh ya, oke. Jadi tentang keris ya Mas, dari budaya. About keris from the cultural perspective. Ya. Jadi gini, untuk look dulu aja lah, karena ini banyak sekali Mas. Look 3, namanya jangkung. Jangkung itu jinangkung kalau orang Jawa. Jadi itu cita-cita. Oh sih, dulu Mas. So the waving Those curves. the curves, yeah. The curves called look, L-U-K, look. Yeah. If the keris have three curves or 3 look, it's Cita-cita. it's for like attaining purpose. Yeah. And whatever purpose it is, or for Tujuannya some untuk special cita-cita purpose. apa? Cita apapun yang dia inginkan. Yeah, anything that you want. So this one is 3. This is 1, 2, and 3. Ini berapa Mas? Ini lo pira Mas? How do we count those curves? Потому что там все зависит от количества вот этих изгибчиков. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Lo 5. So this one is 5. Yeah, 5 curves. Ini biasanya untuk MC Mas. Jadi dia kalau MC itu Ngomong ya berbicara, komunikasi. komunikasi. This is Kalau for speakers. kalau di dunia Jawa itu untuk para dalang, Oh ya. wayang. Nah, untuk wayang itu biasanya gitu. I need this one. Yeah. Jadi setiap keris itu punya filosofi sendiri-sendiri. Punya filosofi sendiri-sendiri. Iya. Jadi keris itu mempunyai filosofi sendiri-sendiri. Seperti TNI, polisi itu punya pangkat. Pangkatnya ada balok, ada bintang kan gitu. Jadi ada tingkatan-tingkatan. So every keris has levels of it's like hierarchy of levels. Every shape has hierarchy of level. For example, this one is for speakers or communicators, and there's also for military unit or any career you can imagine. Yeah, they have a keris. Yeah, so the 5 curves, they are for the 3 curves you mentioned, they are for like strengthening the purpose, whatever purpose you put into it. То есть, когда вот есть изгибчатые, это просто для усиления того намерения, которое ты как для себя перед собой ставишь, и ты обладаешь этим крисом, и он тебе усиливает в твоем намерении. А вот уже 5 изгибчиков, как он показывал, он их посчитал, 5 изгибов это уже для конкретных видов деятельности, например, для тех, кто много общается, должен доносить какую-то идею, либо тот, кто должен, как вот он говорит, там, военная полиция, то есть те, которые должны свою волю транслировать и передавать. То есть вот эти 5 curves для таких именно видов деятельности. And there can be even more than 5 curves, yeah, up to 8 or... Sampai berapa Mas? Lo itu ada sampai berapa? Banyak sekali, 27 ada, 29 ada, kalau wijan. До 29 бывает таких изгибчиков. So the more curves, the more fragile the sword is, the blade is. Semakin banyak looknya senjata itu, pusaka itu semakin rapuh atau malah makin kuat? Itu masalah rapuh atau enggaknya itu memang pada kondisi perawatannya, Pak. Oh, kondisi perawatan. Jadi keris itu sebagai filosofi gambaran. Gambaran. Bukan itu rapuh atau enggaknya, filosofi. There's no connection between the fragile and the curve. Yeah. So it's all made in one piece. It's I mean all those curves, they are all made at the same time. It's not like they're forged and then reforged or they're broken. Okay. What's the procedure of the making? Untuk secara teknisnya, apa membuat looknya itu
dalam satu waktu kita membuat senjata itu atau itu disambung-sambung? Nggak disambung-sambung. Nggak disambung. Iya, jadi satu kesatuan. They build it one time. Ага, то есть это сразу делается вместе со сгибчиками. Это не то, что они там чуть-чуть как-то подламывают, там достраивают, доделывают. Ну, не из кусочков это собирается, а это именно вот. So that's quite a unique technique. Yeah. Because you don't have to make it like a straight one, Yeah. but you have to make all the curves at the Yeah. same time. Nah. Terus keris itu ada namanya pamor, gambar. Nah, ini namanya ronduru lah, bisa dikatakan belara atau ronduru. Nah, ini sebagai untuk para pejabat. Okay. So there is a print in the keris. It's called pamor. You can see the Да, вот white этот stripe. рисунок, он называется помор. The white Pamor, stripe. yeah. It's called pamor. And this one is the pamor or the print for official. How do you say? Oh iya. Government official. Да, то есть вот такой рисунок, который здесь. So this помор, it doesn't come out naturally. It's also made on purpose. You can control it while making. Wait. Thank you. Yeah. Is it okay for others to touch the? Вы можете тоже Just потрогать их. don't touch Только the- не берите за само лезвие и steel. вот открывайте так, как он показал, и не тыкайте в других. Ну. I said don't point at others, don't. Don't point. Yeah. Thank you. Terus, oh, How long does it take to make one blade? long time. Not long time. Long time. Он говорит, что долго требуется, много времени требуется. Traditionally, they have to fast it. Ага, и во время изготовления мастер всегда держит Yeah. пост, пока он изготавливает And это. there's a lot of ritual. Traditionally. Jadi minum, Mas. Okay. Iya, Bang. Please, you can drink. Teh panas. It's a hot tea, sweet hot tea. Terus untuk membuat pamornya itu, Mas, Iya. itu apakah pamor itu keluar dengan sendirinya atau disengaja? Itu disengaja. Just Oh, make- disengaja. Disengaja di sedemikian rumah terus nanti dipun dijamas, diwarangi. Oh, Ada diwarangi. proses beberapa proses. So the print or the pamor is it's made with purpose. It's made intentionally. So you can have intention to build specific kind of pamor, and then after that there's a ritual and process to perfect the print and the pamor. То есть вот этот рисунок помор, который светлый, который проявляется, он не естественным образом просто как какой-то сам, какой проявился, такой есть, а он тоже под специальной задачей, специальный рисуночек, вот этот Дамаск делается, и вот это тоже как раз для военных, для полицейских чиновников, вот у них должен быть такой именно нанесен рисунок, вот, и то, что он тут говорил, что это when you mentioned that it's a long process, is it like 3 months, 6 months like this, or even longer? Untuk pembuatan satu bilah keris itu kira-kira perlu berapa lama, Mas? 1 bulan. 1 bulan. Ну вот где-то месяц занимает изготовление одного, да, и как бы он все время держит пост. Are there any special, like, if you said that the blades are for special purposes, so does that mean that for every special blade there's also a special procedure, like special fasting, special mantra that the master is reciting while making it? Okay. Jadi apakah kan tadi Mas Agus bilang bahwa setiap keris itu punya tujuannya sendiri-sendiri dan sebagai apa? Simbolik ya, Mas ya? Iya, simbolik. Jadi apakah ada perbedaan pembuatan satu keris dengan tujuan tertentu dengan tujuan lainnya? Itu apakah ada secara teknis ada perbedaan dalam pembuatannya? Kalau pembuatan itu sebenarnya sama. Cuma empunya yang membuat keris itu biasanya dapat dari pesanan mungkin dari pengusaha, dari pejabat, dari petani. Nah, itu empunya itu oh ini buat petani. Pada akhirnya nanti si empunya akan membuat bentuk sesuai dengan apa yang dia pesan. Dia pesan. Oh, saya petani, akhirnya dibuat namanya kebulajer. Oh gitu loh. iya.
Nanti kebulajer itu untuk para petani. Akhirnya si empu membuat sebilah keris itu dengan doa-doa yang baik. Nah, simbolik untuk itu, Pak. Oh ya, oke. Yeah, there is a slight difference. So it depends on who order the keris, and then the empu or the blacksmith, the expert will decide which keris is suitable for that person. It's the same as with our kerambits, yeah. When the master looked at us and then he said, okay, you need this one, or you need that one. This is the same. То есть это то же самое, как с нашими, нашего мастера, который делал керамбиты, здесь то же самое. То есть мастер, он сам смотрит, какого качества лезвия он для тебя будет делать. То есть это будет именно усиливать то качество, которое он видит, что тебе нуждается в усилении или в какой-то. То есть это. So this is like some kind of a part healing, part correction, yeah. Method, not just like a weapon. You're getting yourself a weapon. You're getting yourself like a partner. Who is strengthening you. Let me ask him. Jadi tujuan keris sebenarnya dibuat itu ini dari pertanyaan dia ya. Apakah sebagai tujuannya adalah salah satunya apakah sebagai cara untuk menyembuhkan sebuah penyakit atau menutupi kekurangan dari orang tersebut sehingga keris itu bisa dianggap sebagai partnernya dia dalam bekerja. Apakah tujuannya seperti itu? Ya. Jadi gini Mas, sudah saya katakan dari awal, keris itu sebagai simbol, bukan untuk menyembuhkan, enggak. Oke. Not for healing. Enggak. Itu kalau dulu kan simbah-simbah dulu itu kan, oh ini gue sembuh ini jadi segini jadi dibuang, oh ini enggak cocok kan gitu. Sebenarnya enggak. Simbol. Dan itu sebagai keris itu sebagai simbol filosofi, seperti dibentukkan kebulajer tadi. Keris kebulajer itu untuk petani, ya itu untuk petani, dan itu waktu itu empu menempa keris itu dengan doa-doa, dengan sajen-sajen seperti itu meminta kepada yang kuasa supaya pembuatan keris lancar, dan yang pesan itu nanti berjalan dengan lancar, kerjaannya lancar, nggak ada halangan apapun. Okay. He actually stated that this is not for healing. Yeah, but in his other statement, he said that this will help people to perform better in their job with the presence of the keris. Because when the empu or the blacksmith make the keris, he will use special mantra and ritual to form the weapon and the purpose. Ну, то есть это не совсем для исцеления и для каких-то таких агрессивных целей, но это больше, что мастер видит, какое качество вам нужно усилить, и таким образом ваша продуктивность и профессиональное какое-то вот продвижение, оно благодаря крису будет поддержано и более эффективно будет проявляться. And what about the protection, like protection from spirits? Can a master see that one person is disturbed by spirits or like evil thoughts, and he needs that kind of special kind of kris that could protect him from that influence? Kalau untuk perlindungan dari makhluk gaib atau makhluk halus gimana Mas? Apa kris bisa digunakan untuk itu, dan apakah seorang empu itu bisa melihat seseorang itu perlu perlindungan dari makhluk halus dengan keris atau tidak? Jadi di perkerisan itu harus ada dua keris Mas. Itu sebagai penetralisasi, yaitu namanya sombro dan ketok itu. Ada dua itu sebagai penetralisasi keris-keris yang lain. Oke, saya tak jelas gitu. So there is if you have a keris, you have to have two kind of keris. So the first one is one like this, and the second one is the neutralizer of the side effect of you have this one. So the first one comes with the side effect. Yes, the first one come with the spirit. The second one will neutralize the spirit that may bring side effect. Okay. Itu sebentar lagi. Itu dari obrolan dulu para simbah-simbah, ya kan. Tetapi bagi kami itu kan sebagai ini sebagai
kesenian kan, seni Jawa. Tetapi Mas, keris itu saya banyak sekali. Mas Agus, saya tolong carikan keris buat saya. Waktu itu pejabat MK, Mahkamah Konstitusi. Waktu itu benahi keris di sini, kirim ke sana. Mas Agus, keris saya datang tadi siang. Saya sekarang jabatannya saya naik. Apa tentang keris ini? Saya bilang, oh tidak Pak, itu karena prestasi Bapak. Tetapi mungkin karena doa-doa tadi dari simbah-simbah dulu itu loh Mas. Okay. Itu agak jadi itu banyak sekali kejadian-kejadian yang seperti itu. So there is a contradictive statement. Okay. So he said that he told a story that there is a government official that order keris, and when the keris is made and sent to him, the official said that when the keris arrive, I have raised in my position. Is this because of this keris? And the empu explained that no, it's because your capability. But maybe this keris help for you to raise that. Ага. То есть сначала первый кусочек я спросила про защиту от духов. То есть бывает ли такое, что мастер смотрит, что человек приходит, его беспокоят злые духи, и он тогда ему делает такой специальный крис, который его защищает. Он сказал, что там немножко другая система, что в принципе каждый крис, он получается одушевленный, оживленный. То есть вот тот момент, когда идет пост, и напитывание мантрами под определенную цель, это фактически как будто вдыхается какой-то определенный дух, привязывается к этому клинку, и у вас получается уже определенное взаимодействие, то есть усиление ваших качеств идет не столько, клинок служит таким embodiment, воплощением, телом для духа, в котором он обитает, и этот дух уже какие-то ваши качества усиливает, но вот он сказал, что для этого могут быть побочные эффекты, и тогда поэтому обычно берутся два криса. Один крис, в котором обитает этот самый дух, который вас усиливает, а второй крис, который будет нейтрализовать возможные побочные эффекты, которые вы получите вместе с усилением каких-то качеств. Вот. Но после этого он рассказал историю, что было такое, что какой-то один чиновник государственный заказал крис, и сразу, как только крис к нему приехал, он тут же получил повышение по службе, и когда он такой спрашивает, типа, это от криса? Он говорит, ну, возможно, что и нет, но возможно, что и да. Has there been any cases when the master looked at the person and said, no, you can't have any kris, it's not for you, you better not have the kris. Apakah pernah ada kasus ketika seorang empu melihat seseorang, Я спросила, бывает ли kemudian такое, empu itu memutuskan bahwa oh kamu tidak perlu sama sekali pak keris? что он посмотрел на человека и сказал, тебе не надо? Oh nggak ada ya? Nggak ada. No. No, so it's for everyone. It's universal for everyone. The master will make kris according to the need of the. То есть просто индивидуально кому-то будет подбираться, но такого, что кому-то стоит бан на крисы, такого нет. Karena keris itu untuk siapapun. Because kris is for everyone, for everybody. Not just for warriors. No. Ladies can have that too. Yes. Perempuan juga boleh kan? Ya ada. Yes, ladies can have. Is there a special female version of it? Apa ada model yang khusus untuk perempuan? Ada. Yes. It's like for having obedient kids or that kind of. Ya. Jadi apakah bisa perempuan Слушайте. pegang sebuah pusaka yang bikin anak-anaknya nurut? Oh nggak bisa. Nggak bisa. No. You should come to me and I will make that. Bukan to that. Nah, kalau kejadian ya ulang kayak mantan aku ya. Jadi simbolik tadi simbol. Apa bisa ditunjukkan mas keris yang khusus untuk perempuan? Ada. Ксё говорит, что если хочешь, чтобы дети тебя слушались, то он знает эту технику, он потом может научить, как сделать, чтобы дети слушались. You mentioned that actually it comes with some kind of spirit inside it. Yeah. So if I have a spirit that's helping me, what am I giving back to the spirit? Or is it up to the master all by himself? It's his responsibility completely. Or it also gives me some obligations that I should be I should control myself somehow. Is there any code of behavior? You don't have to control yourself in any manner, but you have to maintain the longevity of the pusaka, the kris. Okay. Usually there will be a special arrangement, like a ritual or something.
То есть я спросила, что если он идет с духом, то значит сразу есть какая-то определенная договоренность, что мы должны делать в ответ этому духу за то, что он нам помогает. И он сказал, что в принципе ничего особенного здесь нет, но нужно ухаживать за лезвием, то есть нельзя с ним обращаться небрежно или просто где-то он там какой-то, как мы любим, в пластике завернутый 2 месяца где-то там лежит. Вот, то есть он должен, и обычно мастер говорит, как с ним обращаться, то есть какие особые условия хранения этого криса, где он должен стоять, там, как за ним, ну вот, например, бывает, что масличком нужно делать массаж лезвию через какой-то, like, remember they told us with the kerambit that you should give massage to the blade with a special perfumed oil, that kind of. Ini untuk wanita. That's the minimum Это самые maintenance. маленькие. Ya kalau di keraton Те, которые. This is for women. Это для женщин. Ini punya cewek kan? Ya, cewek. This is for women. 3 curves, ya? Lo pinter mas? Bukan lo, lajer. No. Lurus. No curve. This is straight one. Lajer. Это прямой. Lajer. Ya. Jadi kalau di keraton dia diselipkan di sini. Oh. Di keraton. In the royal palace, they will put it like. То есть в королевских семьях они это носят как часть. Ya itu dari bawah sampai atas itu punya keris. Jadi keris itu untuk siapapun. Yeah, keris is for everybody. Да. But the wooden part is made separately. It's like another, or it's all made as a whole. The scabbard and the guard, this part. And why is this particular shape? Oke. Apa pembuatan warangkanya dengan kerisnya itu bareng dan itu memang satu pasang atau bisa diganti-ganti? Jadi gini, pembuatan warongko keris itu kerisnya dulu, baru nanti warongkonya. Jadi bertahap. The keris first and then the scabbard follow. Сначала делается лезвие, потом под него уже индивидуально также подбирается деревянный чехольчик и гарда. And the special shape of the guard part? Dan terus apakah bentuknya ini ada maksudnya bentuk warangkanya? Betulnya iya, ada apa namanya? Ada ininya. Tujuannya ada. Jadi kalau di keraton para raja itu memakai ladrang, branggah. Branggah itu yang seperti ini branggah. Oh iya. Tapi kalau yang apa namanya yang abdi dalam nanti pakai seperti itu. Pakai yang kayak gini. Ya. Okay, there's a purpose for the scabbard. This one is for the official of palace. For palace official, and then that kind of shape. That's for the royal family. So they're not for common people. То есть это не для простых людей, это вот для высоких уровней чиновников, либо для королевских семей, членов королевских семей. И вот этот особенно, это как раз вот для чиновников высокого уровня. А вот тот второй, который он показывает, это королевской семьи. Gayaman dan branggah. Kalau gayaman seperti itu, kalau branggah seperti itu. Oh, so for the scabbard, there's only 2 model. The royal family one and the common people one. Да, то есть вот это попроще, а вот это прямо совсем крутой, когда для членов королевской семьи делается такой. Branggah. Itu apa branggah? Branggah Jogja. That's called branggah. Branggah Jogja. Branggah Jogja. Ya. Ini? Itu gayaman Jogja. Gayaman. This Gayaman called Jogja. Gayaman Jogja. Kalau itu The shape? yang Yes, putih, the shape. yang putih itu Solo, Mas. The white one is from Solo style. Те, которые белые, это стиль Gayaman называется Solo соло. style. Bedanya apa, Mas? Bedanya nek rati ceraknya aneh. What's the difference, I ask? Ага. Какая разница It's между? almost the same, right? Да, yeah, but this one is like bigger. Yeah. Perbedaannya ini, Mas. Kalau Jogja, ini ada ini. Oh, oke. Как лодочка. Iya toh? Ini kan betulnya dulu. Terus Jadi- dedernya ini garis, tetapi itu enggak. Garis. Ini ada garis. Oh, ada sudutnya itu. Ada perbedaan. Karena Mataram waktu itu kan ada Jogja dan Solo. Ya, ada Jogja dan Solo. Ya. Jadi So the difference is the curves right there. Yeah. Изгибчики разные, Yeah. линии изгиба. Тут изгиб тоже другой. И вот этот носик торчит, хвостик. And then the curves Да, right there. вот этот изгиб на рукоятке тоже по-разному. sebenarnya dulu satu keluarga karena Iya. Jogja dan Solo.
But you mentioned Kalau tidak lu Mas there are some берите печеньки. There are some ready-made. He asked us to eat this. Yeah, ешьте. They also have. You mentioned they also have some ready-made blades. So they are like for any universal purpose, or they're just for fancy souvenir. Yang keris yang sudah jadi itu apakah bisa untuk semua orang, hanya untuk souvenir, atau memang hanya orang-orang tertentu yang bisa? Souvenir bisa. Oh, souvenir bisa. Kebetulan saya dapat pesanan dari anggota Dewan. Ini 150. Wah, ya. Oke. Tapi cuma biasa untuk cindera mata. Tapi yang biasa cuma biasa banget. Tapi kalau jenengan dipesani untuk yang khusus bisa juga. Insya Allah bisa. Oke. So if the ready-made one it's for souvenirs, but he can also make special order. Is it expensive to make a special order? Kalau special order berapa, Mas? Kurang lebihnya. Itu untuk apa? Dia sebagai apa? What is the purpose? What do you think? It's up to him for this. Pekerjaan. What is your Speaker. career or speaker? Yeah, I'm like teaching, Okay. giving lectures. Untuk pengajar sama orang yang pengajar dan orang yang berkomunikasi dengan orang lain, semacam apa ya? Ya kayak MC gitu sih Mas sebenarnya. MC ya? Lot 5 nanti. Lot 5. Yes. 5 curves. 5 curves, yeah. Nanti Terus kira-kira? baru ya keris Baru. kurang lebih nanti 6 juta. It's around 6 million rupiah. It's about Сколько это? 250 US dollar. 200. 250. 1200. Okay. And for the practitioners, for those who are like gathering energy, cultivating energy, is there any special purpose? Kalau untuk praktisi spiritual? Spiritualnya maksudnya? Praktisi spiritual maksudnya yang meditasi. Meditasi nggak ada meditasi. Mas, mau coba meditasi nggak ada meditasi. Kita nggak ada di sini. Udah lagi itu sudah. Lo nggak keris yang dipegang? Oh, yang punya saya tuh. Mau pesan? Oh, mau pesan nggih? Mau pesan untuk praktisi meditasi. Keris yang bagus itu apa? Oh, keris yang bagus. Keris yang bagus. Nanti yang kalau mau pesan yang Lot 5 itu kalau pengajar. Enggak, kalau praktisi. Maksudnya kalau dia melakukan latihan meditasi. Di sini jadi gini. Untuk pembuatan warung keris itu dikerjakan 14 orang. Jadi di sini penyetelan. Nanti itu empu saya di luar sini, Pak. Oh, nggak bisa satu kesatuan ada di sini. Saya ada bengkel tapi bengkel warungkonya. Nanti keris sudah enggak, Mas. Maksudnya kalau misalnya nih saya adalah praktisi meditasi. Saya sering berlatih meditasi. Keris apa yang bagus untuk saya? Oh, yang punya tuh sedap. Saya bingung ini malah. Loh, enggak, gini loh. Saya tuh mau pesan keris, ya kan? Saya mau pesan keris. Nah, saya ini adalah praktisi meditasi. Oke. Saya ini praktisi meditasi. Terus saya mau pesan keris yang bagus untuk saya supaya bisa membantu saya bermeditasi. Itu keris yang seperti apa? Itu keris. Nah, bingung apa sih? Bingung saya maksudnya. Oke. Loh iya, nek aku petani, ya kan? Nek aku petani. Jenengan kan ngerti kerisnya napa gitu. Iya. Nek saiki aku wong laku. Aku wong poso, aku wong laku. Kerisku apa? Wong laku, wong poso. Itu nanti Lot 5 itu. Lot 5? Ya, Lot 5. Bedanya kan beda to, Mas. Wong laku karo poso kan ora ngomong malah. Wong laku sama ngomong. Wong laku, wong sing poso, wong sing prihatin, itu kan malah ora akeh ngomong. Kok kerisnya padha? Itu sama. Lot 5 itu, Pak. Oh, Lot 5. Sama. Karena same gini, karena Lot 5 itu dalang, katalah dalang ya. Dalang. Itu biasanya dia bertapa. Bertapa. Kalau dulu cerita dari dalang Pak Mantep itu ada di Alas Purwo. Dia bermeditasi di sana. Окей. Berarti para медитатор juga Lot 5 ya? Ya, Lot 5. 5 curves. Тоже, если вы занимаетесь медитацией или вы практикуете какие-то практики с энергией делаете, тогда вот 5-изгибчатый крис, он тоже вам поможет усилить, набрать силушку.
Okay. So there's two accessories and souvenir and special made. Да, то есть это можно он может быть просто как каким-то аксессуаром, и есть еще вот как такое под специальные задачи. У вас, может, какие-то вопросы есть? Что-то спросить? Нет? Что все так прям... Anything else? Где лучше хранить в доме? It should be kept vertically, or it should have some special place where it should be kept. Kalau untuk Like- penyimpanan, apakah harus diletakkan secara vertikal kayak gitu, apa boleh? Kalau bisa Gitu. vertikal, karena kalau dia seperti ini akan menekan kayu, dia rusak. Okay. Iya. It's better vertical. Да, то есть вертикально. And is there a special place like eastern part, western part, in terms of energy, opposite the door, next to the bedroom, far away from Oh, yeah. kitchen, like that kind of vastu? Syarat-syaratnya kalau meletakkan keris di rumah itu apakah ada syarat tertentu? Apa nggak Enggak. boleh dekat tempat tidur atau nggak boleh dekat dapur? Gitu. Kalau yang kalau menurut saya itu ada ruangan khusus. Ruangan khusus. Jadi saya sering bertamu di tempat orang-orang yang dia memiliki tanah yang luas, dia keuangannya cukup, dia membuatkan sebuah tempat tersendiri. Iya. Nah, itu yang sudah saya sudah saya ketahui di situ. Jadi kalau misalnya dalam satu rumah mungkin ditempatkan di sebuah tempat khusus yang Ya. terpisah gitu ya. Betul. Ya, it's better to place it in separate area. Да, идет отдельно. For example, not next to your head while you're sleeping, There's no or such thing. not You important. should ask me, not ask him. Yeah. Itu saya di Jalan Kaliurang itu Mas, itu dibuatkan limasan dan itu keris semua Mas. Oh. Itu kita menikmati di situ. Okay. There's even a person in Jogja. He made another house only for the Chris. Ага. То есть вот в Джогде они даже кто-то построил отдельный домик для крисов, где он жил. Yeah, okay. Tapi sekarang kan banyak sudah modern, jadi mau ditaruh di ruang tamu, mau iya. di Yeah. For modern people, you can place it anywhere. Ну, для обычных нормальных людей где угодно можешь ставить, все нормально.